Yabetaya naman po king panalangin tamoing kaladwanang Maria Luz Santos paraging kayang 40 days.
Lalakad tamo po. King nagiling pa, poning na poning Diyos, Espiritu Santo, Amen. maninagtamo dapat pasapat ing kakatang tegobran. Maning paninap ng Diyos at ing kakatamong at ing kakatamo mipaltutoy ito. Ing oras tinatag na, sukat na kong migising ing kakatang kaligtasan malapit na. At tutula tayang tatanggapan ng Ginoo, Jesus, ating kay lugod, grasya at pamanantabi, yasang manatili kay kayungan. At kaya kaan timurin. Patad, kaniting pamitipon, yapining bubulat tayo ing bayong banwa. Po king noon January, para kaya katang Katoliko, January ing bayong banwa. Para kaya katamo ing bayong banwa yapin na ini. Ing Adviento, uling manaliwayang cycle ng kaya katamong kalendaryong liturgia. Cycle, bitana. Cycle ay tamo last year, ngayon cycle bitana. Bago pisayang cycle B, kaniting Adviento. Yung Adviento, yung bubuklat, imbayong panahon, bayong banwa, king kaya katang liturgia. Yung kapatid, bilang pamaganda kaniting Eucharistya, anyawaran tayong ginuing kaya katamong maging kakulangan, yung pamaganda tamong tanggapan, kilalanan, pasalamatan, yung grasyang bibigyan na kimbiya tamo. Nagkastayang kapanyisyan. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatid, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamagamano pong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maip asukat ko sanang depat. Kasalanan kong babayat,
Ulinita ipanagukpo ang nuwa na Mariang Kapilamang Birhen, karin sa balangangel ang pong banal. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. In Diyos ipang may pahin tuto, pakaluan na katamo, king pangpataw din kasalanan tamo, indala na katasana, king biyalanangga. Amen. Manalangin tamo. O magligtas ming Diyos, king malambat ng panahon, tinubod mi ng anak mong Jesus busal mi. Dapat meging dimot mo ing kamalayan mi, king kayang pangatsu. Pampanan miya. Papampanan miya pa karing haliwa. Gisingan mo kami. Pakilala mi kaya kami, ban maging sulunay ning biyemi. At gimit mong sigasig tayran mila ringaliwa painturo kaya. Italakad ni sana busal mi. At kambeming meto ayato at meto kayarian ning kapayapan. Lugod anong nura ka asuywan king metong at metong. Iti adwan mi king kamalatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't yung libro ni Propeta Isaias. Ika o Ginoo, yung kaya kaming tatang, emuketik nang liligtas. Bakit pa intulutan mong minilisya kami, o Ginoo, karing kaya kang dalan? Bakit pabustan mo, yung kaya siyasan mi buntok, ating pamaying gulot mi kaya ka? Magbalik ka kaya kami, king uliring kaya kasusuyo, at king uliring taong kaya kang pinili, ama natiling bandi mo, kapilan man. Bakit may gaba ka ng banwa at tipa ka? Akit da ka ring bundok, at galgal la king takot. Alapang may nakit at may karamdam, king meto nga Diyos, antika, adarapat, karing anti-karyating bagay, para karyatang may bibili, king karyalang kapanayan keko. Matula mo lang tatanggapan, detang manakit tula, ketang pamanyapat dang matulid. Detang makagana ka, nung makanano mo lang buring mi biye-biye. Mimuha ka kaya kami, makanyan man, sinulong mi, ing pamanyapat ming kasalanan. Lipat ning maragon mong wake kami, tiglos mi po, ing pamanyapat eusto,
manibat pa kanitang minunang panahon. Meging makasalanan kengan, ang giyanging pekamaya ming diling dapat, may ngaring basan amarinat. Uli ring kasalanan mi, meging antikeng bulong katalangit, at pipayit-payit. Alam etong manglalapit manalangin keka, alam etong manglalapit manyawad saup keka. Pimpanan mo ang sarili mo kaya kami. Gilutan mo kami, uli ring kasalanan mi. Dapat ika, Gino, ing kaya kaming tatang. May ngari keng pila, at ika, ing miyuyubog kaya kami. Ing amano ning Gino. Salamat King Diyos. Pakiramdaman mo kami, o pastol ng Israel, ika ang makaluklok king trono, baboring kerubin. Ipakit mo kaya kami, ingke kang sikanan, mekeni at iligtas mo kengan. O Diyos, sa mayupayong totoo, iba't banwa mong matas, lawan mo kami. Iligtas naming tanaman, akyakang tenam. Iting ubas sa tanaman, akyakang pepalabungan at pepasikan. Dapat ingatan mo lat liligtas ding taong kaya kang pinili. Ing balayan, apig kalaban mong sikanan. Kanita kapilan man, enakya magtaksil kaya ka. Pagkalubanan mo kaming bayong biye, at puryanda kang miyabe-yabe.
mamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Korinto. Manano na sanang ibiyanake kayo ning Diyos, ake katamong igpa, at ning ginutang Yesu Kristo, ing grasya at kapayapan. Maralas kong babye kapasalamatan king kakong Diyos, para ke kayo, uli ning grasyang binyena ke kayo, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Uling king pangayagom yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at belwan. Ingaral tungkol kang Kristo, malino mayayakit ke kayo. Tune at tiyungan ke kayo ing sablang kalam ay espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tang Yesu Kristo. Antabayana na kayo ang gaking wakas, ban mayakit ko ngalang kapintasan kingaldo ning ginutang Yesu Kristo. Tapatiyaing Diyos, aminaos ke kayo, ban pamikayagom ko king kayang anak, Yesu Kristo aginuta mo. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Ang ginawan tabi kaya kayo, Kaya kaan timurin. pamipasya king may pabalita, agpangka sa Lucas. Ligaya kaya ko oging. Jesus nga nakaring kayang alagad. Mikating palatandanan, king aldo, king bulan at karing batuin. Ding bansa ket king yato, mga gulula at malito, ulining dayat malat at ningalun. Mga bungsul na ring tao, king takot, at king pamisipda, karing bagi, mga palyari king yato. Uling may gunlara at pilisya, ladalan ding planeta, at ding aliwa pang bagi king banwa. King panahon na ito, agit ding daratang anak ng tao, busal ning biga, kambining maragul akay payan at kamalan. Kabud magmula nung mga palyari reting bagi, tumula kayo, uling malapit na yung pangaligtas yu. Nga nang Jesus Jesus nga nakaring kayong alagad, mingat kayo at parating makasadya. Ulang yayo balo nung kapilandatang ing matakdang panoras. Mangariya king metong alalaking miglakbe king marayong lugal. Panibala ning kayang tuknangan karing ipos na. Ing balang metong agpangking kayang katungkulan
Atus ne king gwardiya king pasbol, man manatiling makasadya, king kayang pamagbalik. Nya magsadya kayong parati, uling ibalo nung kapilan niya datang ing magbandiking bali. Mapalyaring sisilim, kapitangang bingi, gangaldo o abak. Magkang biglayang datang, at das na kayong matutud. Isabyang kaya kayo, yan naman yung sabyang ko karing sabla. Magsadya kayo. Karong kapatad, may pabalita ni kakatang kaligtasan. Kapurihan kaya ko, Kristo. So, cycle B tapon statye, cycle B. Sorry po at may kamali ko din. Uling mabili aking cycle C. Cycle B tapon po. Yan, pinasa akin pa sa bahay. Cycle B. Yan. Kapatad, at yuta na po ngayon iking panahon ng Adviento. Naning bunin na sabihin ng Adviento, may iba siya po hing Latin word na bunin sabihin Adventum or Adventus. Advento. So, nan po king panan kitang mga alabasa na pamakrandan niyo kanining Adviento. Nan po yung bunin sabihin na Sister Jet, nanay nga tindihan mo king Adviento. What is Advent? Ano? Pamagsadya. Pero, in literal kaulagan na yapining Adventum, Adventus, Adviento, panyatang. It means coming, panyatang. Ne? Digdag mo niya itang pamaninaya king kayang panyatang. Ne? When you po yung Adviento, it's about the coming, panyatang. Takal ng panyatang Yesus. Naning panyatang na? Mamuna, itang iniping December ini, in kayang first coming, ne? In kayang reincarnation. He was incarnated, ne? To the womb of Mary. May bay checking yato. Yapining pagselebran tamo king December 25. Pamikatawa ng tao ning Amano, yung ginutahan sa Kristo. That is His first coming. Panyatang. Yung pangadwa ng panyatang, akikatamong piadyan, niya pining second coming. Yung parousia. Dahil yung second coming, dating yung Gino, bangkanita, judge nila, tingyagan ng tao. Kala pa na sinabi ng yun, kikatamang paamasa, ne? Mga mahugula, palami ay luwang pangitayan ni Malyari. Ano ka rin, mas matula kayo saya. Uling garatang ning karya ng Diyos. Ano makanyan. So ito second coming ni taping potang panyatang na i-judge no rin ng tao. So, pikawanin no rin kambing kayang tupa. O ito po. So, makapokus siya katang atensyon. Kareta kaduang panyatang areta. Itang historical, itang pamanyatang naging December 25, first coming, at itang kayang parousia, pamanusga, second coming. For actually, kapatad, Jesus, eya mo kareta nga duwang areteng kayang panyatang. Jesus, daratang niya king marakala parahalan. He can come to us in many ways. Eya mo kanitang December 25, historical ya ita, pamigaga na kaya ito. Mo naman, datang kanitang kanining sabiyantamong parousia, second coming. Nung ali, numerous, takal. Daratang niya yung ginukim, biyatam na yung pero nang kay etala mo mapapansinan. Etamo kikilalanan. Yung panyatang na. Pwede yung datang yung ginu, king Eucharistia, king Misa. Halwari, real presence, potang ing tinapi maging katawa ng Isus. Pamanyatan ng Isus kaya katamo ito. Potang sisimba tamo, tatagapan tayo Isus, daratang yung Isus kaya katamo. Alay? At kay ba't, potang sisimba kayo, nanita, mabiyeng kayang Amano. Deng Amano na, tarandamantal. Walang mga maning Diyos kaya katamo. Mga maning Isus kaya katamo. Karing maya pabalita. At
Pansinan nyo, ding maip ng balita, ding amano na ng Ginoo, Isu Kristo, adwang libo na, at higit ing milabas. Pero, nano nga papasin nyo karing kayang amano, mabye lang mabye. Tatalabla, ne, applicable la, ne, it can touch our lives, ne, applicable lang imbiyeta mo. Di nga mano na malambat ng panahon kan la may gawa. Uling rin din tunay amano. These are the true word of the Lord. Kanya, hanggang malambat na, 2,000 years ago, babasan tal din kay amano, mituturan tamo. Applicable la, kimbiyeta mo. O yan. Ne? Ya, Jesus, aliyawo dinatang, kayatang December 25, at pangadwa ng panyatang, nung ali, in our lives, the Lord is coming. Daratang yung kimbiyeta mo. Daratang king Eucharistia, daratang potang manalangin tamo, nune daratang nyo. Baluyo, kareng tao, lalo kareng pakalulu. Daratang nyo. Papakit na yung kayang presensya. Kareng taong malaot kayo. Gagawa yung paranan bakalita, datang yung kimbiyeta. Misut siya, kimbiyeta. Makananap yung bring sabihan. Ikwento ko po niya po. Ating meto nga lalaki, Pablo, meto niyang ex-convict, may kulong niya. May kulong niya, uling niya naman masyado nung mabigat na kasalanan. May manako yang kaya, uling danupan niya. May manako yan. May kulong niya. Anyang may layaya, may kalayaya, Pablo. Uling buninong supportan din kayong pamilya. Bisa yang mag-apply hanggang na mong obra. Pero po tang abalo na iba't siya king sukulan. Ex-convict, yung may sukul, yung makanya. Alam, bisang tanggap. Keng poltre, keng bakery, keng nano, ba't ka palaging may kulong? Ba't ka palaging kulungan? At yung mga suspetsyan din matura no lawe kayo. Kagakitang mi palpalya, kitang meto nga kumbento, kitang meto nga simbahan. Ana, Pada, malunos na ko po. Ako pong buring dumanap yung pamilya ako, ana. Bisa ako po sana mag-obra, magbayo kong biya, ana. Sana po, ana, dyan yung kong pagkakataon. May kataon naman, tang pari, may ko itang kayang, may sakit itang kayang kayabi. Kayang maintenance. Sige, ana, may kini. Maski nanano ka pa pibat, pinibatanan tagapanda ka, makalunos ka. Diyan na kang pagkakataon, panganta, makapag-obra ka. Magbayo ka. Eh, ba't patuturan na yung kumbento, diyan yung kwarto. Maintenance. O na yung siguro uling isipan o rin pamilya na inggewa na etok suya king kayang pamalutod ka rin higit no retang mga santing gamit retang silver plates retang mamahalin na utensils tang balamutan sula tangsu etok suya at kay ba't pinako na lang kinuha na lang dapat anyang kapitangang bengi makoy king kumbento tumakas siya ating magrondang tanod magtanod kaya ba't arakap de hinuy ka ba't kapitangang bengi lalakad ka po kaya sinerch day ito pindetang pilak adadala na wakay ba ba't kupuging kumbento ba't kupuging makanya so yung gewada binalik di king kumbento at pinasenta din yung pari. Pater, o yan po, kilala po yung taong yan. Magdala yan po nga ng tangsong gamit. Walang po, penako na lang. O na awa na yung pare. Yapin yan yung kayabi ako. Yung kanakamitan si Pablo yan. O rin pong silver na rin yan, penako na lang.
O, ilang kaya kayo din eh. Ay, ana ning pare. Pabiya ko lang kaya dyan. Ana mga yan. Ay, sabi na, Pablo, atakaliwan mo lang ang kandilero, ana. Silbi. Pabiya ko lang naman kaya kadeta, ana. O tebo, dela, ana, akaliwan mo lang. Banta mo, sabihan na ka rin polis na bibiyan na lang ang anyang ay palud ng bibiyan na lang kitang ang Pablo, may ako rin polis. At Pablo, kitang oras sa ita, ne, sinisir, uling higit na yung ganakanan ng pari. Ne, pepakulong. Doon may ang kitang pektakpanay ng pari. Siniklod siya yung harapan ng pari. Among, may tukso po. Patawaran niyo ko po, ana. Uli pong daranap na rin pamilya ko, na kanya, ayos kong gawa nini. Kaya nin pare, di nanda kang pagkakataon. Kanya, kinapkupda ka, uling buri ko, milapit si Jesus kaya ka. Dungubyak yung puso mo. Magbayo ka. Kanya, kinwada ka, uling buri kong papagbayo mo ng biyem mo. At mista magawa mo itana, dyan da ka pang pagkakataon. Makanita, pakilala mo kay Diyos na magbayo ka. Ating kapang chance magbayo. Ating kapang chance mag-transforma. At bali po, uli ka sinabi ng parang kita, magbayo yan. Likwana na itang kayang lumang biya, magulo, manako, megiyang hanes ngeni. At tingkap niya kang puso na Jesus, dinatang niya Jesus, kimbiyena, uli ning parang ini. May kapagbayo ya. At kay ba't may yung Diyos siguro sinopaneng minangat pa si bayo. May sali sa hindi na. Ito po yung muling sabihan. Ay mong sabihan, Pablo, alay yung Diyos kimbiyena. Alay Kristo kimbiyena. Pero anyang, tinggap nening pari, king kayang kumbento at may pegobrane, kay ba't pebore ng sinisi at may ngako na namilyari kang Pablo, dinatang niya Jesus kimbiyena. Dinatang siya apong Ginoo kimbiyena. Kasi kumuna alayo eh. Kanyang ex-convict yan, makukulong yan. Pero anyang tinggap ni Jesus, may patawaran niya, higit na ilugod ng pari, migbayo niya, Jesus, dinatang niya kimbiyena. Kaya po, that is just one na daratang ni Jesus kimbiyeta mo. Kadwa, anyang atsyo ko po king Florida Blanca, ating meto ka babae ka rin, manikristaya. Ako na po sabihin na lagi po kilala iya pa. Ne. Ngayon anyang kartak ko ka rin, sabi ko ang katangan ako sa Kristan, Ruel, mahintong kang mag-manicure. Uling, alay pa'y neng-neng kanta. King kahit, king Florida Blanca. May nagit siya. At itang higit na, kasi pimiyambal eh. Malapit siya. Pala niya mo siguro two houses away from the convent. Ay ni po, ana. Oh, magaling niya po yan. So, minanicure na ako. Pinedicure na ako. Aro, o inina. Kabat na ako minanicure, pinedicure. Tinatang laring chismosa. Dahil dagis pisamban. Kunyari mo, dagis lang pisamban. Nino kaya rin dagis pisamban na rin, kene. Balan. So, yan. Karas nga amo, abalitan mi, na abalitan nyo. Pepa manicure ka, pepa pedicure ka, awa, ano yung kagaling? Ako, saan tanyang nona? Ano yung kagaling, nona, kagaling na. Amo, po, balo nung nano yung klase, pataglang balong Ninoy ta, bakit magandang kaya? Ako kakasipik niyang bali. Malikot siya po buldit ito. Malikot siya ka na buldit. Malikot mo siya malikot buldit. Kaya po ito. Girlfriend ng bayan. Nung kanini po kakabit. Palipat-lipat siya pong lalaki. Pota po, pedicure na kayo. Manicure na kayo. Pota po tutukin, ano po yung cure na kaya kayo niyan? Nano ka ng cure na kanako niyan. Meaning manicure. Sabi, pali po yung gawa ko.
Dinub ka rin, piyapalol ko ka rin. Sabi ko, ala akong akit marokat to. Uling simple mo yung kaya kaming gagawan, mamanicure na ako mo. Bali po, yung kewa ko, sinuno ko lang. Manano ko sinuno? May pagkaluguran ko pa. Kanining malikot na buldit. May pagkaluguran ko. Gusto okasyon, pakumbirake, pamilya na, pakumbira ko lang. Ay, makanya mo naman niya. Putang ating yung okasyon, mag-graduate siya yung anak na. Padala na akong pamangan, kumbira na ako. Yung malamang salita, to make the story short, maging mikalgurang kami, maging friend kami. At anyang maging friend kami, nga ako kaya, Nona, kabisa ako, simba ka. Kasi katakbangan niya yung baliyang kipisamban. Kabat dugo ako, kasimba. At ilapit mo yung sarili mo kang Jesus, kaya hapong Ginoo. Tagapan may Jesus, kimbiye mo. Kaya nakanang mga niyan, Amo. Makanano ko pong simba. Pata pong akit da ako pamupo. Masisilab ko kayong lawe daw. Lalo na ako babot lalam. Uli pong pasistida ako. Balo na po yung kana akong meging biye. Usgan da ako kagad. Sabi ko karela, pata si simba ka, bata ka pasamban. Ninuwari po talan mo ila o yung nga pong Ginoo. Yung nga pong Ginoo po. Oh, yung nga pong Ginoo pala. Sabi ko, ihapon ka na pala pupunta ng sabi na liway lang. Nya, mo papansinan. Ako, ing pansinan mo. Ya akong pagrandaman mo. Uling, ating kakampi ka na ako. Mapalyaring, tut, kaya mo munang lawe, akin ta ka, kindat-kindatan ta ka. O, ayun ta ka. Pero, sabi ko, putang, masanay na lang, alina na. Eda nakapansinan. Eda alanong pala, they will not anymore take a look at you. They will not look at you anymore. Masanay na lang. Ako, subukan mo. Ay, subukan mo ako. Kaya mo munang sinambayat yung malaot. Yang gulot. Pero balang Domingo, mababanti. At anak saya, anyang palaging invite. Ding pamilya, no? Ding apat ng anak. Kaya binanong sisimba at yunok yung pisamban. Nanay milyari kang nona, di natangi yung Diyos. Jesus kimbiyena. May kasawag ko. May instrumento ko ba kanita? Datangi Jesus. Tagapan ni Jesus kimbiyena. That is another coming of Jesus in the lives of people. Payo ko po. Nya Jesus daratang niya, emuan niyang December 25. Historical ya ito. At naman datang po tamong second coming na nung numerous coming, daratang niya. Nang kaya itapa, Serbian, pwede ka makasawap, Sister Lorna. You can be an instrument na Jesus idalami king kapara mong tao. Mibay Jesus kin biyena. Datang ni Jesus kin biyena. Ne po? Brother Brother Rio, datang ni Jesus king kapawlan ng tamo. Makasawap tamo. Jesus will come to us in many ways. Numerous way. Mo adwa. First and second ka. Adwa mo ito. Ngayon patad, sabi na kaya katapama sa magadya kayo. Uling mo balo ka pala datang ang kayang panyatang. Anya mo bukas-bukas. Ay, sikana mo. Tanggapan ni Jesus kimbiye mo. Ngayon na, mo bukas-bukas. Uling ding demonyo po. Matalik lang manukso. Ano, galing manukso. Yung tuksuda ngayon sabihan, alahang impyerno, maniwala kang impyerno, uling balo tamo na, it is the truth na king Biblia chuyen. Alang banwa, alang heaven. Totoo yan, uling itamo. May papanaral kaya katamo. Balo po yung panuksuda ring demonyo kaya katamo na matatalab. Sabi na, kaya ka pa simba-simbo. Anak ka pa. Putang babaw na ang gabon.
Kota mo mamaten ako. Kanina na ka magpakabait. Potang magkasakit ka. Kanina na ka simba-simba. Patad, yan po, yung tukso ng demonyo. Tsaman-tsaman ka pa, paisisi ka pa. Kalau pa dahil mga tuksong yung paligid mo, ay, ka pa sisimba. Hala na ka ba sakit? Ay, ka pa sisimba. Ka pa lalapit nga pong Ginoo. Wala na ka mang diferensya. Wala namang problema. Tsaka wala namang malyari kaya kano simba ka. Yan, yung sabihan ng demonyo. At tuyo managumpay, dakalya tukso. Nepo, yung tukso ng demonyo ngayon, kasi simba, makatakot, COVID-19, Mario Joseph, senior citizen ako, puta mayawag ka, bullshit ka, makatakot, puta ayaw mo na ka pang Sister Maring, asawa na, ayaw na ka pang Sister Son, lupa lang carrier dyan, kasi simba, yan, alam patugot pamanukso. Di ka naman mong mula-mulala. Ay, wapin. Tatakot. Ay, ali. Ay, potapin mayawak ko. Nakatakot. Yan. Yung demonyo, alayang patugot. Mami, takot kaya katamo. Pipigilan na katamo bang kanita. Yesus, mabiyay king biyeta mo. Kung mabiyay king biyeta mo, maging aktibo tamo kayo. Parbebenta katamo. Sabata na katamo. Yan. Bali po, ano mong yung oras sa ito? Ano pa din ang kasipin ko kinin, pwede nga alam mong sisisimba. Tatanga na kaning kamatayan. Tatanga na kaning pamanaos ng Diyos. Nano yung gawan mo? Sabihan mo, wari, wala ako sapoy, ako pumati. Wala ako sapoy, ako papausan. Wala ako sapoy, ako pamati. Tandaan nyo niya, yung kamatayan, alayang oras pipilinan. Yung balo nung kaibat. Ikayo, dyan kayong 1 million ngening, munta kayo ng harap kayo. Sabihan na ka na, Ama, balo ko po ng petsang kamatayan kapilan. Balo ko po ng kapilan kumati. Taka kayo ni. Nepo. Kaya ka sana magpatiwakal. Nung unta ka kaya sabi mo, yun po yung aldoning kamatayan po, Ginoo. Ang natural death, may teka kang sakit. Okay. Basta di kami pakamati. Mo balo ito. Balo yan. Ana ni nga pong Ginoo, be watchful. Palagi tang makanda. Uling ita balong daratang. Ita balong malilyari. Po, yung COVID-19 initing ba atiwaring magibalo? Ating may kaula? Ala ko mong balong menula kanini na Pilipino mo. Ang gahit ang mesta ni pungsoy. Ala, kabudya din na tang. Yan yung misteryo ng biye. Ating daratang ibiyeta mo na itabalo. Kahit tama kainda. Makanantang makainda. Gangin nila pang baksin na may imbento. Hanggang yun baksin na lapak. Tayo balong labanan, malambat. Uling imetong niya yung dapat ang pagsintuan ni Apong Ginoo. Gusto magsantong takang Diyos, ilabas na katangan kay imetong baging hanggang yata makaidya, yadya na katanang Ginoo. Gawa na katamong matatag at matibe kay miyalong sitwasyon. Balo na imetong tao, may naya kasalpantayanan, takot, yung mimiral kayo. Pami ka kuno, yung mimiral kayo. Pero po tingin mo itong tao, at inyang kasalpantayan kay nga pong Ginoo, niya pigilan ng nanumang takot. Gustong mabiyeng kasalpantayan ng tamo, makagalo tamo, kimot tamo, matatag tamo, agawa tamo. Agawa tamo. Yan kapatid, sanapin, yung kaya katamong handa kay nga pong Ginoo, palagi yung atyo. Palagi tayo sabihin, come Lord Jesus in my life. Datang nakaginok yung biya ko, bang anita, lalong maging matatag, matibe, at lalong maging magrasya yung biya ko, datang naka yung biya ko.
sasalpantaya ko. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos mayupaya. Linalang king buwan po ang king yato, at kang Yeso Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pingagli upaya ning banali espiritu, mibait kang nuan na Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, ni pa ako king Cruz Mete at Mikutkut, tinipaya ka ring Mete, king katlungal 12 nubliang mebye, di paitas sa banwa makaluklukwa na ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan ng mangketi, bamukum ka rin mabiyempong mga mate, sasalpan tayo king banal espiritu, king banal kapulungan katolika, king pami sa makding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bialananga. Amen. Bago tayo po basa ng Praise to the Faithful, bless tayo po ng Adviento. Bless tayo po ng Adviento. Ing kasopan tamo tsuking lagyuning Ginoo, alin na lang king banwat yato. Panalangin para king pamindisyon. O Ginoong Diyos, matula ning pananayan ning banalakplungan mo, ing panyatang ning talapangabos na, ing munye sala karing puso mi, at pitabig dalundom ning kamangmangan at pamikasala. Itugtog mo yung bendisyon mo kaya kami, ngayon sisinsinjan mila, rening kandila ni ting corona. Manasa ng insalara, kablas de insala ng Kristo, ing Ginoo, manggaman king alananga. Amen. Amen. Ako sabi po itang manyindi. Serbian pala yun again. Palapakan tayo po. Panlain ding malda. Manlain tamo king ginutang sa Kristo, ban maging matigid tamo king kayang pangatsu at ing kayang kaligtasan, datang sana king kabilugan tang yato. Datang sumabit panalangin, Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Kino, pabandyan meng dakal akamulob ing iglesia mo. Banip- Okay, cycle B. Cycle B. B. Kino, pabandyan meng dakalaka mo lubing iglesia mo. Bani pakit ding dalan ka rin sablang magdulap. Matula nung tanggapan mit mong lunos at pakalulu, reng palpikasala, at maging santungan niya't tagapaglalo ring kalulu, panalangin taking Kino. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Kino, pabandyan mong kabyasnan ding pamuntok, ning kaya kaming yato, banyatad do ding kapayapan at katuliran, karing salilang bansa, at kingantas ning kabilugan na yato, ipanalangin mi kaya ka o Kino. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Kino, pabandyan mong kapanaligan kaya ka, ring daralan kasakitan, panakita nung anting lugod mo karela, at makatagmulang lanaman sanang taong talatuki mo, king kekang pamanalastas at pakalulu, panalangin mi kaya ka o Kino. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Kino, pabandyan mo king kekang espiritu, ning katapatan ding miyasawang masisira pamiyutos,
ding pari at reliyosong malilili, ding mikaluguran na may biguking karelang tiwala at pamidamayan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo datang nakatiligtas mo kami. Kinupabandyan mo rin kekang komunidad, king lugod mo, banigalang mi at kilalanan ning ulaganing balang metong, miyabi-abi kambening sablaming pamiyayaliwa, at pansinan ning dapat ning metong at metong, panalangin mi keka o Ginoo. Ginoo datang nakatiligtas mo kami. Para ka ring sablang may yango na biye, ipainawa nongan sana king nalanggang kapayapan, ipanalangin tala keka o Ginoo. Ginoo datang nakatiligtas mo kami. Ginoong Yesus, ikay daratang ban ibayo mo kami at ingkekeng yato, maging tulara ka sana, kapayapan at kabilugan na kapanaligan, nginit manggaman king alanangga. Amen.
Manlay kapatid, man kaya katamong daon, matay pa ng Diyos, pang may payang tuto. Tanggapan niya sa aning ginuhiting daon karing gamat mo. Kingi kapurian po ang kaligayan ng lagyuna. King kasaplala, tamot ng mabilog ng banal na kapulungan. Manalangin tamo, o Diyos ay pami, kalay mikya ka, ing panyatan ng Yesu Kristong anak mo, karating tinapit alak. Agigan mo kami, king upaya ng kiyang espiritu, at papagyan mo kami, mit mong kapanaligan. Maming lubos at agulaling, ing kiking sarili, king pami talakad, busal ning kiyatawan. May itong alipunan ang mga tao, payapa, makatuliran at mitmong lugod. Pami kakapatad, itiyaduan mi, king walatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kaante mo rin. yat nayo ding pusoyo. Makas na laging Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Ti karapat dapat ang pong matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulit, ing pasalamatan takang parati at naman ka rin, hoy pa, Diyos kailangat lubos may paya, kaulatan sa Kristo ang ginumi. Inyang may pambabayang, may kasahot kaya kami anting tao, ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna, at biglan niya para kaya kami ing dalan painturo king kaligtasan. Ngini pa na ini tangalto, ponda yung Kristo ang ginumi, magbalik yung pasabayo kang bening alang hanggang ligaya. Kanita, maging kaya kami sana itang kaligtasan na pengako na, ang ngini paninayin mi, kimit mong kasalpantayanan. Ulita, kabira sa plangkoro ni ang ares ka rin manolantok ng ngayon babiyag ka puriyang kaya ka. Ikapin ng banaloy pa, ikansibo ni sablang kabanalan. Ulita pagparalampumi, pamanalang mo at nga iking espiritu mo, panparakya kami, magilang kataon at daya, ning ginuming sa Kristo. Bay ko sa lubidawan pa may last kamatayan, kinuha ing tinapi. Kaya pasalamat siya kaya kapiraso ni, at binyen na iti ka rin kayong disipulos at ngana. Tagapan niya iti kongan at kananyi. Iti nga na akong katawan, amidawon para kay kayo. May mo naman kapating kapunan, kinuha na yung kalis. Sabayang papasalamat kay ka. Minining kalis kring kay disipulos at ngana. Tanggapan niya iti kung anat minum ko kaniti. Tiyeng kalis ting kanakong daya. Inday ni bayo talagang tipan. Amot bidaw mapatawad ng kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Pasag tayo, Mr. Katamo sa Pantayanan.
Nyangan ka kami pa, yung kapatay pasuwin anak mo. Dalam tinabi ng biya kalis ng kaligtasan. Laing pasalamatan kaya ka, yung piyapayan mo kaming talarapan nuban sumuyo kaya ka. Apang pagamuham kami sana ng misulusulo katang dahil Kristo, di po na namin tingmet yung banal mong Espiritu. Kaya may pa sa iglesia, makalaganap metuyato, manamig pagilugod, kami kaya kaming Papa, i Francisco, kaya kaming Bispo i Torrentino, di sablang susuyo, king banal mong kapulungan. Ganun mula naman, di kapatid ming miyaw na biye. Tagapan mo sa anik maligay mong harapan. Pakalun mo kingan, gawa mo kayong karapat dapat magkamit kimbiala nangga. Kaya ba ng Maria, Indo ng Diyos, ng Apostoles, sablang Santos, at may gigalugod-lugod kaya kang kakabaning panahon, puro dakat paligiyan, kaulatan sa Kristo, anak mo. King kamalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang may payang tuto, kamu Espiritong banal, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalanangga. Abibetay nga rin pangadyan, yung palantiron kakatam, ginutas sa Kristo. Kabas mo yung sa Blang Marok, malo yung pagkalog kapaypan na panahon mi, panagisopan nagkakang pakalulu, para tayo magabas yung kasalanan, miligtas sa bangkaligaligan, kabang maninay kami, ay milimgayang kapanaligan, panatan sa Kristo, ang kaya kaming talapangabos. O ginuming sa Kristo sa mga nagkiyang apostoles, hingga pa yung palakong kapaypan bagyaw kaya kayo, yung mga sabalan kaya kaming kasalanan, laman mo yung kasalpatian kaya kang iglesia, pamayapan mo yung pambilugan at pagkaburian mo, kamabiat magari, magaman king alanangga. Amen. Yung lugod, kapaypan na, ng ginutang sa Kristo, nasang matabit, manatili kaya kayo nga. Kaya kante moro. May papamiyatangin, ng kapayapan at lugod ng Kristo, kimbalang metong. O, tumula na ko man patang biyang kapayapan. Smile kayo dyan, smile. O, malungkot.
Kapatid, o yung ginutang sa Kristo, ang kuda ng Diyos, ay daw kimbiyan ay lugod na kikatamo. Kung taong mayawas mo sa meto ngayon king malalapunan. Kinuwek matampang tanggap kaya ka, dapat yakas may nga mano mo, kumayak na. Ang katao na daya ang gutang sa Kristo, dala nakatasan na kimbiyalan hangga. Amen. Si Claude Tango po. Panalangin laban king pami palaganap ng COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kakanitig masipita pa mangailangan mi. Aduan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamati na karing dakalataw.
Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mabpat king pangakalat na. Kambilan na tingatan mula rin doktor, narsis, sa din sablang lilingap, karing misalunan, bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laret ang miyawan no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alanganggang kapaynawan, det ang miyango na biye, pagkalam mo kaya kaming grasya mo kaniting masagit a panahon, bang magobra kami para kinikakayap din sabla, at bang makasawap ka rin karet ang atsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya kaing patukunangan mo na sana yung pangakalat niting virus, ating pangagabos mi ka rin takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginumingan sa Kristong anak mo, mabibiyan po ang magari kambe mo, king kami tunganin banal Espiritu, Diyos manggaman, king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong, o kabanal-banala yung duning Diyos, mo sana pisawiling aklis mi kaya ka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen, Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Loklok tamo po sagli para king mapila na kapanyawsan o announcement. So, midaki akong grasya kaniting panawoning pandemya. So, para puging apat a Domingo ning Adbiento tamo, atin tamo pong i-offer po, manibatan po kaya katamong puso. So, ngayon po rin pong offer din pong purok uno, tuna po yung karelang in-offer, at kareta pong bisa pang mag-offer na may kapag-offer po ngayon, pwede la pong ibiging kumbento. Kaya pong December 6, kadwa na pong Domingo ng Adbiento, then pong purok 2, yung pong i-offer the corn beef. So, ikay na pong bala nung pila ni Ngabi, ito pong manyamang keng pilubluban nyo. Pero nung makabi ako pong 1 box, so okay mo naman po. December 13, purok 3, sampo pong purok 5, meatloaf po, o kaya sardinas po, ne? Baski po na ano sardinas, 5 ligo, okay ya po. At December 20, tapong kapat ng Domingo ng Adbiento, then pong purok 4, spaghetti po with sauce, ne po. Tapong ating tambing ng sauce, banta po luluto na niya mo king, nanoy ta? Medya noche buena. At kaya pong Misa de Aguinaldo, December 15, ang po pong December 16, itangabak. Tapong December 15, itapong bengi, ne po. Nanuya pong oras yung misa tam bengi mo? Alay pa po? O sige po. Opo, pakibaluan tayo mo po. 7:30 ya po kanitang bengi. Ita po nga bak 4:30 in the morning. So yung i-offerda po kanita, tuna na naman po, ne? Magbalik na po itang tuna. December 16, ang po pong December 17. Balita pong 17, ita pong bengi kanita, ne? Sardinas ya po. December 17 Ganingaldo, December 18 niya po itang bengi, meatloaf po. Tapos po, tang December 18 Ganingaldo, December 19 yung bengi, then po mag-offer music ministry, corn beef. December 19 Ganingaldo, December 20 bengi, spaghetti with sauce na naman po. December 20, tapong December 21 bengi, then pong KBS and pong Maidens po, ne? 3-in-1 coffee, bata po didinanda niyang hot water, malyar ne po kanito. December 21 at 22 po itang bengi, Milo, tapong makasashay, ne? Bata po, medyo tintampan laban kempuyat, kumpagal. December 22, ang po pong December 23, itang bengi, then pong media group po, ne? Noodles. Ambas kinanong noodles. Chicken noodles, beef, pwede po basat noodles. December 23, Ganingaldo, December 24 yung bengi, ay,
Nanuya po kanita, tinta pa bumbengalanan eh. Piyesta ko po, cheese, ne? Banta po tinyang pamulog kitang spaghetti. So, dem po ang good sa makatutok ka rin, balang aldo, midaon la po king, pamagsadya ka rin, ayin king misa. So, ano nga kalingwan niya po nung nano po yung makatutok kayo for you, balo ko po yung Brother Romar, tatarpolin na la po rin eh. Baka po makadikit na kita, Brother Romar. Wala yan dyan mo po kita. Makapos lang naman po king FB. Dakal pun dakala salamat kaya kayo. Kapatid, kanya po gawa tayo po ininana naman, uli po successful yun. Mas ang tingin po yung milyari niyang last year. Katulad ng kapatid tamong pakakalulu, dahil ngalang-ala, lalo po po ngayon, may sakit pa lalo. Uling pandemyang ini, po, nakala po mila ko obra, nakala po may asarang kumpanya, nakala po may layoff yung obrada. Po, gagawin pa magpasay, dani ako itang talagang kailangan uling ating ang limitado na lang para pasahero na nga sakit. Talaga pong masakit niya. Unang ita po, ulugod ng Diyos, ita mo at yung ni hanggang makanano, apag-celebran tayong Pasko, uling atin naman pong panyaling Noche Buena, Medianoche, atin mo. Sa January, pong lurit, alayang pag Medianoche, siguradong atin. Atin niya yan. Ita po atin mo. Una rin talagang alam, makalunus naman. Itang mas makalunus na ng sitwasyon ngayon, mila ko na obra, lano apangan, lalo na pang mas makalunus kaya katamo. Ita po, inggawan tamo, pasayan tano man. So pantalang celebrating Paskong masaya. Tinantalang yapag, kingkarelang lamesa. Ale? Sigurado yung brother Ben kanyan. Mamiya kanyan, may liwa. So, magkabiyo tapo ka reta. Baka nita, magbisa na po ngayon, tipunan tamo ini, naman po ka na ako yan, potay, kamong, ali, ka na ako yan. Karem pong pakakalulu, king kabetikan. Pasayan tamo yung karelang Pasko. Baka nita, idawon tamo itang sobra-sobra kaya katamo. Hanapin, the more you share, the more blessing it will come back to you. Pero nung boksingero ka, naning boksingero, kuripot, pasungit, makasarili, tipigilan mo yung grasya ng Diyos kaya kasi makasakmal ka. Pero itong open hands ka, saban makanda ka mami, mag-share, mamagos, grasya rin nga pong Ginoo. Data po ngayon ganaganang mas masanting ing mami kesa ikang didinan. Gusto ikang didinan, sabenta makalunos ka. Ala ka wala mo na yung ko. Mami ka. Banta po, apasaya tala ding kapatid tamo kitiking kabetikan na talagang alang-alana. Halatam. Manalangin tamo, o Diyos ay pami, pasampat ingatyo kami kiting kaya bening anak mo, at tanggap iba't kaya king tinapi ning kapanaligan. Sapan mo kami, banaytad mi king marimla mingyato, ing kayang mikakalukong lugod at pamikakaluguran. Ingkiyang pamidamayan at katapatan. Baning tao miraslak ng aldo, aklararebo salmi ng anak mo. Ingino Hesus Kristo, manggaman king alananga. Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. Kaya kante mo rin. Bendisyonan na ka ni Diyos kung may pahing tuto. Ingik pa. Inganak. At Espiritu Santo. Amen. Ing malaliyok lisya daon tani, may kakalugod tamo king Ginoo. Salamat King Diyos.
his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility.